otyo tumuhimbise yo runyankore kandi yo rujungu nomani umuzirangabi umuzigaba kandi nagaruka icyangarura nangwa no kubebaza cyo kubanza cyabena kugira ngo abarebere episode yendije imbere ningambaho ibintu bitari buna bimwe kusima nuko mukagira ngo ngaruke nyongeremo ubundi ubu butumwa bakabuhurira kandi tinkahinduramo ubutumwa bunubuze wa kitinisa president nangwa no murumuna genocide no mutabani geno MK of course n'abanyabuzari abanda abicikwato icyandetaga amajingo mu rwa kabiri no kongera habitwagambireho ibinde nyuma hawo haza nainda kubanza kwesa embozi eri kutomu kishane cya abo kumanya icyo kweta babbo bacheta ko kutembo murro akwenda kuteka nkamati hine obabbo n'uruga hansi bacheta ekihuha kuko abiri bwinji nebihuha ebihuha ko kuhembo murro kutaha mizi nabanza akahuha kamwe umujuga kagweta ka babu hija ka kabiri bebuhuha hija ka kashatu bebihuha konko mu kuteka miza gako kwa no gateka ngo gabere hayibanza ka babu kamwe ninga kitweta kahuho mu runyankore kubiko babinjira za babozi biba ebihuha deru nikwe butandika kuzana bucikamwe nikaenda kurwana na katashi kako bwanyuma y'obwire no murro mwinji amizi geshera ninga shugwa kwetangwa amizi gabera gose Uganda hiya kano kweri habikukorwa na munonga geno MK kuba tinkuza kwesherekerera kuba kuba umuntu tamugambire abwisho bundi bagira ngo to kumwendeza kunkito kumugambira abwisho ngo byakora umwe ebimwe nibishishe cyane kitu nk'abanyankore abantu abi besigire kuna kose kigambo echo kutegeka imyaka 80 nangwana n'igitano ubundi nayo hati n'ikintu kiri nayo ba mwakujongera hebana n'etano kunkate buri kikorwa kiriyo kireta ebihuhwa babozi kandi kuzikweza kurenga abo murro mwinji nuko tweta mizi gabera gakosya ningakokwasa kosya so ihangeri twaguma tutakozire ebi kututeka tekirwa mu nkabantu okukira munonga nkabo Uganda ningashi omuntu bakwita tribe y'abanyankore shakutetera obuzibu kandi bwamani nambwe nukenyizikira narongo mawe na natata sarongo tukiri abana hino babere bare banke ekicu ngwe ekicu mwari bacyari twandagwe enjura neza kugwa ngumwiruke mwanure babihimba oba mwani nangwa no kusibura embuzi mwiruka muza aha kibira mwakiri embuzi kandi hakahwa kabiri kangahi idakika nkazinga enjure hati ekicu hinenke cyekikwa hina kikwatirire kandi omwe mwaba mutanwire ibintu bukirikare twasa kutetera obuzibu hatwamanyire ngo ekina cyakwatira ntwasa kugezaho kwehara tugire bitwayanura omukwanura ikinkumanyisa neke ngo tutwaro bwire ngangwa kabanyankore ekiri kuletera nangwa nagumana inkosa nka ati nko nakaba episode mu runyankore no kugira ngo nangwa shi abenga ndizindi batakatura batakajya kutuntu bagaya ninga ntubagambura nga no kwenda tushitame nangwa nkabanyankore tuwebuze ebintu kubikugenda misho mwihanga ona shinko tukubyenda kutwakubire tutari abanyankore gutuba kutegeka ihanga ngo abandi mba kutegeka hasani bakorebi itwitwe twakubagumesirizo bwiro bwona kubeki tukwebwa ekikwenda kwijusya geno MK kuba hati nangwa nabandi ebikorwa by'abantu abo bari mu government ntiko kwato umuntu okamuhura haza nuko kamutamutimbaga kamwesimisa nebindi haza babara mu bakarugayo bakasima mbamba kucinika tingu cyamwe mbamba kwenda tibakwendeza bongera ko essential kubana ko kurebe cyaretsera amaheba gato mu constitution kandi azana no mu parliament ninge kweta ishengero bakabaheta omuntu beza hagateze iri neutral no kutesa nangwa tibateza no kugezaho kwenda kutereze kishani cyamahe cyabere kisikiragira kugira ngo gakage getaba ombyo butegeki nangwa cyarugiraho butanduza Uganda ku rugankaga nebiri hati babatera hengo bijo munako mu ishengero yihangere bakweta parliament mu rujungu bahurire
abariyo mbyo mutegeki bomba gamba ki ncho kureba twakutesa so kuwa kubiro ine nk'ibintu byo kwenda gamba he bikwata byo mutegeki nangwa byiraho wabira bya forums n'izindi ziruho bishwe nangwa na wayenda entebe no gihaye bwa CDF nangwa rero ija kunu kandi ko kuboyine okuganja abantu abo kukunda bakushanje kunu ahanda hari emirimo etakuhenda amateka kuna kwese kigambe cyo ati imyaka 20 y'abanyankore bahereze mu government erimwe birungi byayo nebi byayo konke bintu byaba byagenda kubi nimbagambira abishemu abaturage nti abantu abarakire koramu icyo kwita loss ninga kuferwa nimwe benyine nimwe banyankore kuba ebintu achievements ninga sheba basize kwiho mu government eji omyaka 20 ebikuce nebyabo nibyanyu azin abanyankore hati government hagire ko yarga karuga ho kubi ahabwe cyezo no kutwariza kubi abandi abaturage no kubacinika abanyankore mbo barabanze kuferwa mu munonga kandi tusisi izina twena nimbambore nkaba kugira ngo timukutwendeza nka tribe nimweyendeza kandi ejo nenshobe aza nangwa campaign rineke tukora bakaba tugambira nanka ekigano nangwa nefumo ya nikwe bitwire ngo munya gukahiromu omunju mu kisasi ako mu kisasi emyane hangaro mbisase nangwa babiri bibe enjuize birere ningeshize bikorogoto haza haba kugira ngo butosha omukiyungu akahaba harimo murro no mwika so na nempita ningashitwa kwete choy bwashesha bwira eminya yegumane chakarane yirukanjiro ko mu kisasi ne huro butagasi ne mangu no bwa butosha azizo barumwe butari butagasi bwa butosha bwaguriye murro ekiyungu cyahe momoro cyakwato murro eminya mito ehura ekisasi kacha umuro kanushangwa yonja tugwa butosha ndiyo munyo mukuru omurukiko rutinga bana banje biti nkwe bitwire ecyarugiremo omunya ukahiro mu kisasi ningasho mu kiyungu ahubwo ko ubutafayo kutekatera ko gashogo muro kagwarenga ati nayugana n'ukweri nirija kubizo barumwe ngo nimuza kuhura abantu ngo mwamugira muti dero muno omubambe ha social media okutwara ngo nikwe bitwire rero haza kari akacukije rero haza enjuregwe rero haza tunje butandu nkihanga kandi bikubasa kwerindwa ati ndi kurugahirizoba myenko munyankwe nobundi abentari mu government kandi nyende zihangeri ebirungi niteka tangu tukatungereyo okushitama cyo kumaza cyabyona uko abanyankore bonkabo mubanze twebuze tuyitwe bitukora kutwakubikozera abandi bantu baraza kuba kubitukozere twakubakorire iki ningashi twete mwe kishane ngo ebintu nkabyarugaho nka government eje kagire kanangwa god forbid ko bagamba kitabaho ekarugaho kubi itwitwe ntsa kwerera tuta rero kutukeza kumanye ebi twabigambaho nk'abantu abo abishemwe nangwa abanyakitara ningashi nangwa bakorwamo mu burengero izuba ninga bagamba urunyankore nikitwa okaburwa tubasa kugambana batahi bitu nangwa bwanyuma tutunge kitweta a national dialogue nkihanga tugamba nambwe nibyo nabyayangire hona nangwa twese myaka 5 twasigaza kurugaga majengo mpaka 2030 tuhano bwenje ihangeri ndibasata kugendo misho ebe NRM yakoze leta bisisire nangwa mutunje nebiteka teko kurugamo opposition nabandi bantu na civil society n'abanyadini niko tukombe kihanga abantu tutakaba nkaba nikwe bitwire haza rero tukahiro mu kisasi nko munya